Joto no lamchak sawai YouTube channel dei khe Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Bangladesh, Myanmar tongnai rao no. Miya wo Tripura Motha ni block deputation ADC vote ong ya ongmo ni tui ye deputation rilai thing yo. Omorpur Moyol Gomaku hingnaima zaga wo Tripura Motha rao no BJP rao bu ye, tini yo GB hospital wo souhri ye bodei khe bumo, akhe gari gura pa bodei ma rao khe ye bu ye khaih bi onglaimo. Miya wo bulaimo nching yo gari kaso yo bumo nching yo nang video naimai ou. Akhe tini yo tre waiha miya bumo ni tui ye Omorpur haphaih Tuiyari Mairang wo tini rally khelai ye, aboro kau salaimo rao naimai nai. Mami khe Tripura Motha khenai rao no BJP khenai rao bai khe ye bo mi, chung ching chung wo bulai ye se being kau mchrom noimo khong ye tongmo ni baoh panda wo nang bo video no raisa ni ti paithaih jora nai ni baoh panda wo nang joto no kaba ou. কয়জন, কয়জন? তিনজন। এই তিনজন। Ani, ang tini haska da. দুজন যাও। দুজন গেলে হইব। Gari le start ong nai bla na. Hingkhe gari phone nang ya tham de ha bo. তুমি ঘুরো, আমরা গাড়ি লগে যাবো। Wa ro thana ha adu. Ko thana ya. O dukha mano ang gari phai phai ya. থানা ঢুকাই দাও। Sub zonal chairman, borok gwnang, Pontu Pharang Jamatia, tei oro boni loge tongnai kwbangma adong song. Hello, hello. Chini, hello. Chini tei sra sani bisingo, chini khadma rally chenglai sinai. Haini bagwi chini joto bubagra ni sengkrak rok joto no phusa lai sidi, chenglai sinai, tei chini slogan, chini slogan hai tin. Aro no phaidi, chwng aro no slogan nai tei kwcharo bo chwng lainai. Hingke Tumano baba mo ma khaimani, sari. Bikhom misil khaibo, goi dala. Dala yo, kubuse. Sabe. Miya BJP rao chini Tipra Motha no hamla no tui ye, Ompi Nogor o hamla no tui ye, chwng tini chini Tiyari Mairan Dalak Sub Zonal Office bwskango bikhom misil khaibo. Chwng tei srapsa ni bisingo chini Omorpur RD block ni Gumoti district tao rally khaimani, iyani bagwi khelaiwi tongmani bagwi BJP rao Tipra Motha no tongmani bagwi rally wngkha tao. Tei srapsa ni bisingo chwng chenglai sinai, tini ni khadma rally. Tiyari Mairang o chwng bachalainai. Tini ni khadma rally. Tini ni bwkhago thangwi tongo haini bagwi. आज आप लोगों ने इसको लेकर आज जे रैली किया था। आज हम लोग प्रोटेस्ट रैली किया था यहाँ पर अमरपुर के तियारी मायरांग में, क्योंकि कल जब हम लोग त्रिपुरा में हर ब्लॉक में हम लोग डेपुटेशन किया था डीसी इलेक्शन करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट को, लेकिन अम्पी में अम्पी ब्लॉक से लड़ते हुए हमारे तिपरा मोथा का समर्थकों को अम्पी के गामाकू के गांव में बुरी तरह से पीटा गया है। वो अभी जीबी हॉस्पिटल में है। तो हम लोग इस चीज़ को प्रोटेस्ट करते हैं। हम लोग अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि हम किसी के खिलाफ नहीं है, हम किसी के खिलाफ बात नहीं कर रहा है, हम किसी के खिलाफ आंदोलन नहीं कर रहे हैं। हम लोग अपनी दफा के लिए आंदोलन कर रहे हैं, डेपुटेशन दे रहे हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसा होते हैं कि हम जब दफा के बारे में सोचेंगे, तो पार्टी के बारे में सोच के वो लोग ऐसा करते हैं। उसी चीज़ को लेके आज हम लोग प्रोटेस्ट रैली किया है। और एक चीज़ बताना चाहूँगा, अगर इतना दम है, अगर इतना दम है तो बीसी इलेक्शन करके दिखाओ। बीजेपी तो अपने आप को बोलता है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा पार्टी है, इंडिया का सबसे बड़ा पार्टी है। तिपरा मोथा त्रिपुरा का छोटा सा मोथा है, छोटा सा पार्टी है, तो फिर क्यों इतना डर लगता है? म्युनिसिपल काउंसिल ले लिया चुनाव करके, नगर पंचायत चुनाव करके ले लिया, बाई इलेक्शन करके चार आसनों में ले लिया, लेकिन बीसी इलेक्शन करने की इतना क्यों डरते हो? क्या इतना डरपोक है? इतना डरपोक हो के अपने आप को बड़ा पार्टी कहते हो? अगर दम है, अगर बीजेपी पार्टी में इतना दम है, इतना ताकत है, मैं चैलेंज करके बताता हूँ, अपनी दफा हमारे साथ है, बुबागरा के साथ है। अगर इतना दम है, ताकत है, तो बीसी इलेक्शन करके दिखाओ, दफा किसके साथ है। तो आज आप लोगों का मांग क्या है? हमारा मांग है, जो लोग बुबागरा के नाम, बुबागरा के खिलाफ स्लोगन देता है पार्टी के नाम को बड़ा करने के लिए, जो लोग हमारे अपना ही दफा को, लोगों को गांव-गांव में जाके मारता है, पीटता है, हम लोग उसी को, हम लोग अरेस्ट के मांग करते हैं पुलिस के पास। पुलिस को, राज्य सरकार को, प्रशासन को मांग करते हैं कि कल जो लोग ऐसा किया है, वो लोगों को जल्द से जल्द, जल्द से जल्द गिरफ्तार करना होगा, नहीं तो हम लोग भी चुप रहने वाला नहीं है अभी। आज आप लोग कौन सा जगह में रैली किया था? ये अभी तियारी माइरंग है, अमरपुर का। हम लोग सब एक साथ है, हम लोग एक दफा का है। आने वाले में, Media person ni question khe. Asal khe sna nai do. Acha, tini nrao ro tam no asuh kho muchang muchung lai rally khelai mani kok lai lai. Tini khe chwng media person no hambai ma rwo puila. Tini khe chwng kha ma dumani hing khe miya phuro chwng sara Tripura gwnangwi no chini VC election ni bagwi chwng block deputation, deputation phirogwi chwng kwchang kwchang bai phirok kha nogo, janija kami o thang kha. Aphuro BJP Ompi ni Molsong Gamaku Hati Bazar o kasowi chini Tipra Motha ni adong rok no, warriors rok no kasowi busokmani no twiwi tei bubagra ni mwng hamya khe slogan romani twiwi kha domani panda chwng tini rally ma khaio. Khe nrao tini tamo hwnwi uansuk omo hai khlaiwi je kasuwi gari bokhokjak kha je Tipra Motha ni adong rok bujakmani abo nrao tamo hwnwi uansuk? Omo chwng ninda janogo, sara Tripura gwnangwi se chwng thansa wng tongmani jaga o se borok omo hai khe buini chukli khnawi omo hai khe chini Tiprasa bai Tiprasa satokmani, omo no to chwng chini omo o somaj o ba chini dopha o chini jati o gothokjak ya, aboni bagwi chwng omono jotono kok kwcharwi phaidi, chwng bubagrani kokthai thansa se chwng naio. Tini norokni o sanmung khe tamo? Chini sanmung hwnkhe o lama kasai toknai, aborokno rongwani arrest khaimani, tei bubagrani mungno jephru phuru no borokni dabit bai slogan miliya wngmani, tei oro tiyari mairango bo waisa lathi romani, abono twiwi chwng tini rally khaio, jotono se sakhlaio. Tei bobishoto omo hai bo ta wngthung. Hingkhe phiyaba omo hai haino hai wngwi action najak ya hingkhe norok tamo khlai phino thinango? Chwng aphuru hingkhe tei waisa, aphuru khe lama si kaso sinai chwng. Tonglai liya, sara Tripura gwnangwi chwng lama kaso sinai. Hing khe abo ni bising wo tai the sana muchungmani hing khe borok ni demand sain ya bai je bubagra no attack kha khe abo tamni bagwi borok omo hai khlai attack khlaimani klai. Bo to borok ni matter, borok je BJP song ni je dagimani, bono no uansugwi phai khena, buchiliya, suchiliya khe Tiprasa wngwi, Tiprasa to Tiprasa, thasa wngwi se, chwngba chajaknai se.